Lija Gichogo Nyambega omorokigwa orenge bw'omwaka kabere ase University ya Kenyatta ugwitokwaye kwabatigire abanyakenyoro banyabisya ime yabo base n'omwichano munene oroye nigo togeta ensemo ya Kebuko witire n'abantu batamanyire yobone amate ya tebirona ekikwene kibuna konyorere obwane bw'omwanobo ase baboliria serikali gosonani na gukora obotuki bw'ime muri kitogiri patikopi orobotirwa senjira yobwekira Nimi ase kenyoro kyanyabisya obasie constituency ime county ya Kisii asogoso asomo cyoyiga obwate amayenda manene nyuma y'omwana obo orenge omwana bo mwaka kabere ase university onyatko bagagwitwa ase nchira yobotutukano. Jina langu ni Eunice Nyambega. Mimi ndiye dadake marehemu sana. Na ningependa kusema kuwa tumeumizwa sana na hili jambo. Ni kitu ambacho hatungeweza kutarajia kinaweza kufanyika katika familia yetu. Kwa sababu vile ambavyo tumelelewa na mamangu, sisi tumekuzwa kwa maadili mema. Hatujai kukosea mtu ama upatikane kama muromu abo nigakweresera munanya ariko bagotebigwa igwo yogosira kwa muromu abo ata muroyo nonye naba abasani baye nigo bagoteba tabwate muntu orengi mangananda kwari kukagera ngakendenge monyore ono agasabira rafiki yae picha renganga chinsa saa 3 cha utuko agasabira kaze rafiki yae epigipigi aenda achikubeka jacket waka rafiki yae akamwe epigipigi munaru ali akagenda nkakabeke jacket akaira na akarora kana gakubeka amafuta petrol station kurwabu akabugoria iki customer magena akabura iyo bakamwacha togotoka kabekire Kebuko ugatagati gwanya maje kabekire paragati nigo bakururumbya nagotera buna okonyimbaranya ko ba okonywa nonye banyako ba kuri gachiri poti ase DCI kurende machi utaranyara ko ba kagotoka nonye bagotebwa obuchunguzi imboga enderete abo twasi ni tu yanya kana because kretwa kresimi na DCI police kurunyangoso momo biro tokire nchimara seno yoina yare ngoni Wednesday demand around saa 5 hiyo saa 6 so karuto confirm it kwa Roma tukanyora mayane samitire aitire bobe bati mwabonere ligagotokia nyagusira na omwana orengo moigweri na ndorengo bwatesia keregenta asomo cyoyo muno mumura kama familia tujue namna ya kufanya. Juu hata kama ni mhalifu, ile kifo ambayo ile mtoto alifariki ilikuwa kifo cha uchungu sana. Tunaumia moyo. Nigo basinyirenga ngikyari koirerwa ogoito kwaye na abantu abo batamanyiri engakiba muitete asencherere mbe nabo igo koire pigipigi yaye bironya gosira nigo nyatko bagotoka asensemo ya Kebuko iri baye n'abasani nigo bakomunyoranya gosira muno mwana orengo mwigweri okonyete asogosira kende gyonski arenga ase amateyo. Ni mtoto ambaye ni mtoto wa kipekee. Tabia yake ni mtoto mzuri, hana utukutu wowote, ni mtoto mtiifu, ukimuita anakuja haraka, na ni mtoto mwenye anajituma sana. Alienda shule akasoma, akapita kaenda university. Ni mtoto mwerefu na ni mtoto ambaye unaweza kutegemea na kuamini katika familia. Barangana urabo basiririe omuntu orenge bw'engencho mano nando orenga sogo semerio konene esengencho konye berwanirire na wikero umwana oyo agasoe ase university akorwe ikiga gyatigira abamenyi bensemo ya nyabisya ase enstere nkongu asa maswali amange banyako bakwebora iguru yo guitwa kobekwa umwana oyo nepigipigi yae konyarko baye koibwa munege korwe kemo gitaranya ko bage kwamineka ase ensemo yiga kuri waterega tembe kurwa ase ekenyoro kya nyabisya ubasie constituency county ya Kisii Marieta Nenje Gilbert Kobi.